Kaj siab niam yug thiab txiv tshiab tsis txaus siab rau txiv yawg thiab kaj siab nkawd tus tij laug uas tau muab kaj siab thiab kaj siab tus txiv nkawd rhuav rau saum huab saum cua, yuav npaj tuaj mus hais plaub nyob rau sai sai tom ntej no. Noj qab nyob zoo rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom tub tsoom ntxhais Hmoob sawv daws. Hnub no yog vas thij 23 lub 1 hlis ntuj xyoo 2026. Ua ntej no kuj vam thiab cia siab tias peb cov ua niam ua txiv, cov tub cov kiv, cov phooj cov ywg sawv daws yuav tau txais tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Rov qab tuaj rau lub sij hawm no yuav tuaj tso, yuav tuaj tham txog kaj siab niam yug thiab txiv tshiab nkawd tsis txaus siab rau txiv yawg thiab kaj siab tus tij laug, qhov tau muab nkawd cem muab nkawd rhuav rau saum huab saum cua. Yuav coj tuaj tham ua ib qho kev lom zem tauv pem los yog sib hloov tswv yim pes npum hias ua kev kawm rau peb sawv daws tau paub tau pom, es kuj zoo siab thiab qhib siab txais tos peb cov zoo niam zoo txiv, cov tub cov kiv, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus ho qee nej lub sij hawm caij nyoog rov qab tuaj koom rau kuv txoj kev tuaj tham, tuaj koom kuv lawm pab tsa ntiv tes ua kev txhawb siab pub rau kuv thiab. Koj tus tuaj tshiab tuaj pom tuaj ntsib kuv nyob rau lub sij hawm no, pab mus nias lub tswb cog kev phooj ywg nrog rau kuv. Lawm zaus kuv muaj zaj tshiab peb sawv daws thiaj tau sib caum sib koom ua ke rau saum huab saum cua dua. Raws li qhov peb sawv daws tau paub tau pom, kaj siab txiv yawg thiab kaj siab nkawd tus tij laug kuj tau muab kaj siab thiab kaj siab tus txiv nkawd lub neej coj tuaj cem, coj tuaj rhuav, coj tuaj qhia rau peb sawv daws saum huab saum cua, dhau mus ib qho teeb meem nrov koob nrov npe kawg nkaus nyob rau lub caij lub nyoog thiab lub sij hawm no ntag, thiaj ua rau kaj siab niam yug thiab txiv tshiab nkawd tau paub tau pom, nkawd kuj tsis txaus siab thiab. Nkawd kuj tau tawm tuaj tham ib sob lus ncaj qha rau txiv yawg thiab kaj siab nkawd tus tij laug. Yog li no kuv thiaj txiav txim siab coj tuaj tso, coj tuaj tham rau peb sawv daws tau paub tau pom thiab koom ua ke. Es ua ntej no peb mus koom mloog kaj siab niam yug thiab txiv tshiab nkawd los tham ob peb los ua pov thawj ua qhov tseeb, tom qab ntawd mas rov qab los ntsib rau kuv dua. Kuv hais rau txiv yawg thiab tus tij laug hlob, es neb puas mob kuv tus ntxhais hu ua Pog Qaib Ntxhw, es mob hu li tus tsiaj, es kuv niam yog ib tug tsiaj yug los, es yog ntawd ces neb cem ces cem ib yam tsis saib peb cov laus, es no tsis txaus siab rau tij laug na, tsis txaus siab rau txiv yawg qhov tias txiv yawg cem ces niam ua no niam ntiav poj laib tom qab tag lawm ces tsis txaus siab rau seb nws mus ntes tau tsawg zaus qhov twg, nws mus ntes tau tsawg zaus qhov twg, nws mus ntes tau lub tsev npab phav qhov twg ces kav tsij hais kom muaj pov thawj. Thaum tus tub los tim ub los ces tej zaum peb yuav tuaj hais thiab, hais ncaj kuv ua niam kuv yuav tuaj hais, kuv yuav tuaj nug seb pom tsawg zaus qhov twg, es nws muab tau ntawm tes qhov twg thiab tus tij laug na, es niam mus zov, ua Pog Qaib Ntxhw mus zov qhauv noj no seb mus zov tsawg yim tsawg zaus qhov twg noj na. Kuv tsis zoo siab, muab hu tas tus tsiaj xwb ces tej zaum kuv ua niam kuv tsis zoo siab. Hais ncaj tias hnub twg tus tub los tim ub los ces kuv yuav tuaj tham koj tus kwv los na, ho txiv yawg tus tub na, los ces tej zaum tuaj tham tus vauv na, hais rau qhov tias tsis txaus siab koj li os. Cas hais lus yeej tsis saib kuv ua niam li, koj muab cem ntawd kuv twb tsis tau cem koj tej, tau cem koj na, tsis muaj cob muaj chim qhov twg na. Es yog tias nej coj mus tsis zoo qhov twg nej kuj coj tuaj rau peb qhuab peb qhia os, nej twb tsis tau coj tuaj pes tsawg zaus ne. Hais rau koj paub uas txiv yawg thiab tij laug, hais rau neb ob tug tus vauv los tim ub los ces yeej tuaj tham na, tej zaum yeej tsis zoo siab li ntag os, yeej tsis zoo siab yeej tsis txaus siab li. Hais tias nej muab cem khib dhau, nej cem tsis raws kev raws cai lawm, nej hais tsis raws kev raws cai lawm. Tsis yog kuv ib leeg es kuv dag, nej hais rau saum huab cua tas lub qab ntuj los yeej hnov tag yeej paub tag. Tus tsiaj tsis paub lus twb paub tag, tej zaum kuv yeej tsis txaus siab. Kuv yog Kaj Siab niam ntag na. Tus Kaj Siab nej ntxub ntxub es nej cem tias niag pog Qab Ntxhw na, tus tij laug ntawd puas paub na? Ho txiv yawg puas paub, xav pom ces saib kuv hauv nas no xwb mas. Kuv yog nws me ntag, yog nws me os, nws txiv yeej tuag tiag, txhob cem cem os. Ntawm no kuv yog yam no Kaj Siab Txiv Tshiab na, kuv yuav los hais li no rau koj, Nraug Cuam Xyoob Leej na, kuv hais li no. Koj twb hais me ntsis tawm rau saum huab saum cua lawm. Raws li koj tej lus no ces kuv ua niam ua txiv kuv muab coj los mloog ces nws kuj tsis tshua zoo mloog pes tsawg ces ua rau kuv ua niam ua txiv yuav tsis txaus siab na. Ces yog hais tias peb tus neeg yom, phem npaum li nej hais ko no ces tej zaum wb yuav ua niam ua txiv wb yuav tos na, tos tus vauv los tim Kaus Lim los txog tso, wb yuav tuaj, wb ua niam wb ua txiv yuav tuaj na, wb tuaj tso wb yuav tuaj seb yog wb tus me nyuam li tus ntxhais ko nws ho phem npaum li hais tiag lauj no los rau peb ua niam ua txiv qhuab qhia los peb mam qhuab qhia, yog tias ho tsis zoo li nej hais no los seb nej muaj pov thawj tau los kuj txwm cia pov thawj tod seb ho yog zoo cas na. Qhov li uas tus vauv hlob nej hais no ces tej zaum wb ua niam wb ua txiv tsis txaus siab ces kuv thiaj li muab thaij ib zaj kis no xa tawm yom rau saum huab saum cua mas yog ua li cas yom, muaj li cas los yog tias tus ntxhais ho tsis tsheej tsis kiab, cas ho koj ua niam ua txiv koj tsis coj tuaj rau, twb muaj kwv muaj tij, kwv tij hais tsis tau lawm koj tsis coj tuaj rau neej rau tsav hais, koj ho yuav muab coj los mus ua li ntawd no mas nws kuj yuav tsis zoo rau peb ua neej ua tsav yom. Ces kuv hais li no na, yog hais tias muaj npaum li koj hais ces tej thaum wb ua niam wb ua txiv yuav tsis txaus siab, wb yuav tuaj noog qhov ncaj ncees seb yog zoo li cas tiag. Nraug Cuam na, kuv hais li no rau koj, tas ntawd los tus ntxhais nws ho ua nkauj nrwb niam ntiav qhov twg rau qhov twg, mus pw lub tsev so twg rau lub tsev so twg. Tsis tas li ntawd los seb tus ntxhais no yuav cuaj tus txiv tom qab tag, qhov no seb koj puas muaj pov thawj txaus zoo li cas. Hais txog ntawm qhov kawg sib nrauj, yav tas dhau los nkawd yeej muaj ib zaug teeb meem me ntsis kawg, nkawd yeej tau sib nrauj tag, tiam sis tus vauv twb tuaj rov qab tuaj yom, tuaj lav tuaj yuav yom, tag twb muaj koj cov kwv tij yom, los yog cuab txeem Hmoob Lauj nyob rau lub zos Vam Phias, ib tug yawm yij ntawd yom, twb tuaj nrog vauv lav tag hauv lub tsev yom, yam no nrog rau ob tug tub los yog ob tug dab laug Hmoob Vwj yom, twb muaj tseeb li ntawd lawm los neb ua niam ua txiv tias kuj yog tus ntxhais zoo nkaus li tus ntxhais no cia khiav raws tus vauv los mus lawm xwb, sib nrauj tag lawm zoo nkaus li tsis tau sib yuav, mas twb muaj qhov tseem ceeb li ntawd lawm. Yog tias koj tus cuas koj hais tau li ko no los tus yawm yij uas nyob rau lub zos Vam Phias los kuj tseem nyob, tus thaum ntawd vauv tuaj yuav kaj siab tus ntawd tseem nyob na. Yog tias koj ho hais li ko no los txog thaum ntawd yog tias peb ho yuav hais raws txoj kev txoj cai no los peb yuav xav kom tus yawm yij no ho tuaj nyob rau ntawd. Peb xav noog seb yog ho muaj li koj hais vauv los yog ho twb yeej rov qab sib yuav lawm tiag. No na, cuas na, kuv hais kiag rau koj, kuv yog niam yog txiv na, kuv yog tus txiv tshiab tus txiv Hmoob Vaj nyob rau sab Xam Nwm, pem no Meem Xob na, lub zos Hav Dais kiag ntag, kuv yog tus ua txiv hu ua Muas Xwm Vaj na nyob rau lub zos Hav Dais na. Es kuv hais li no qhia rau koj na, cuas na, yog tias vauv hlob neb hais npaum li neb hais lawm, ces tej zaum wb ua niam wb ua txiv tsis txaus siab tiag li os. Yog li cas los tej thaum wb tos tus vauv los rau tej zaum wb ua niam wb ua txiv yuav tuaj na, tuaj rau li hais, koj kuj txwm muaj kwv muaj tij tus twg, yog tias zoo li cas no los kuj txwm seb puas thawj txaus li cas kuj txwm npaj tos seb wb niam wb txiv yuav tuaj mus noog txoj kev ncaj ncees seb ho yog zoo cas wb yuav tuaj mus yuav ib txoj cai kom tsis hais tog twg kom yuav tau mus ruab nrab ntag na cuas na. Ua li hais, qhov no kuv ua niam ua txiv ces kuv thiaj li muab coj los thaij dej khiv no tshwm tawm nyob rau saum huab saum cua yom. Thiab tsis tas li no los kuv thov ua tsaug rau ib tug ntxhais yom nyob rau sab Amelikas, los koj tseem yam no pab los xaub tau lub tsev yom, yuav me ntsis khoom rau cov niam tub los yog ntawd nyob yom. Tsis tas ntawd los tseem muaj kwv tij neej tsa ib txhia nyob hauv lub teb chaws Nplog no los kuj yuav tau me ntsis khoom los rau pab rau tus ntxhais yom. Ua kuv ua txiv ua niam ua txiv kuj ua nej sawv daws tsaug thiab kuv tseem zoo siab tias kuj tseem muaj nej cov txawj hlub yom pab txog na, es kuv muaj lus li no xwb yom. Raws li qhov peb sawv daws tau paub tau pom thiab tau hnov rau los mus ntawd, kuj yog Kaj Siab niam yug Kaj Siab thiab tus txiv tshiab. Nkawd kuj nyob rau sab Xam Niam lub nroog Moos Xob, ntawm lub zos Hav Dais, tus txiv yog xeem Hmoob Vaj. Mas qhov no kuj yog ib qho kuv coj tuaj tso, coj tuaj tham txhab txhais rau peb sawv daws ua kev lom zem tau pem thiab sib pauv tswv yim, los yog ua kev paub kev kawm txog ntawm peb txoj kev ua txiv yawg thiab ua tij laug. Hmoob muaj ib lo lus hais tias ntov ntoo yuav tsum saib ceg qhuav, hais lus yuav tsum saib neej saib tsav saib poj cuag yawg cuas, los yog saib poj niam niam tais yawm txiv lawv no los mas. Rau qhov hais tias tsam ib ntsis lawv hais tsis taus kuj tsis luaj twg thiab, tsam ib ntsis lawv hais taus ces lawv xawb kev xawb cai, hais ntse ntsuav li Kaj Siab txiv tshiab thiab niam yug lawv no ces kuj yog ib qho ua rau yus yog niam pog txiv yawg los yog yus yog Kaj Siab nkawd tus tij laug kuj muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv thiab. Qhov no yog ib qho peb tuaj saum huab saum cua peb tau paub tau pom, es coj tuaj tham rau sawv daws ua kev paub kev kawm thiab xwb. Es txawm Kaj Siab niam pog txiv yawg thiab tus tij laug nej los paub los pom los txhob khaws ua caj ua cim, ua kev npau taws rau kuv tus sawv cev coj tuaj tham thiab. Txawm kuv tsis tham los lawv yeej coj tuaj tso coj tuaj tham lawm, ces kuv coj tuaj tso coj tuaj tham txhab txhais rau peb sawv daws ua kev paub kev kawm thiab xwb na. Es txhob khaws ua caj ua cim ua kev npau taws rau kuv. Nyob rau ntawm Kaj Siab niam yug thiab txiv tshiab lawv cov video ntawd yog kuv rub los ntawm cov phooj cov ywg saum YouTube no thiab xwb. Kuv kuj tsis paub tsis pom hais tias nyob qhov twg, tab sis lawv hais tias lawv pom nyob rau tom TikTok ces lawv rub coj los tso. Kuv tau paub tau pom lawm kuv thiaj rub coj tuaj tham txhab txhais rau peb sawv daws ua kev paub kev kawm xwb. Kuv yog ib tug tub tuaj saum huab saum cua, kuv tsis tuaj leej twg tog, tab sis kuv tuaj lub nrab tham rau koj rau kuv rau peb sawv daws ua kev paub kev kawm kev xyaum thiab kev sib hloov pauv. Mas nyob rau ntawm Kaj Siab niam thiab txiv nkawd tuaj tham, mas kuv muab ib qho txiav tawm lawm na. Nyob rau thawj thawj nqe ntawd mas nkawd tham hais tias nkawd tseem tos cov neej tsa Hmoob Vwj no, ces lawv kuj muaj kev sib tham sib saib laj lawm thiab. Ces tos cov Hmoob Vwj lawv tuaj tham tuaj hais, ces nim no nkawd mam li tuaj tham tuaj hais tuaj mloog thiab no na. Yog hais tias lawv tsis tuaj tham tsis tuaj hais, tej zaum nkawd kuj tsis tuaj thiab no. Yog hais tias lawv sib cev laj cas sib tham haum lawm ces cia yuav li ntawd. Ho yog hais tias lawv tos neej tsa Hmoob Vwj, lawv tos tus tub los tim ub los, lawv tus vauv los yog tus yawm yij los tim ub los, lawv sib tham sib hais muaj chaw txawb chaw rau no ces nkawd yuav tuaj hais tuaj tham thiab no na. Ces nkawd kuj tuaj tham, muaj paus muaj ntsis txaus rhiab txaus ntshai kawg nkaus. Cov poj niam tham lus mas kuj tsis luaj twg na, lawv npau npau taws ces lawv tsuas cem ob peb los ces yus saib tsis taus lawv, hais tsis zoo rau lawv xwb. Tab sis nyob rau ntawm tus txiv tshiab cov lus, yog ib co lus lawv teev muaj paus muaj ntsis muaj pib muaj xaus tib si. Raws li qhov peb sawv daws twb tau hnov tus txiv tshiab ntawd nws twb tau muab tham hais tias qhov nkawd sib nrauj sib tso mas vim yog nkawd tsis txawj sib hlub. Tab sis tom qab ntawd nkawd thim xav nkawd txawj sib hlub. Thaum nkawd rov qab los sib ua txij ua nkawm, cov neej tsa Hmoob Vwj los yeej tuaj. Tsis tas li ntawd kuv tsis nco qab ib tug npe lawm, tus ntawd niaj hnub no tseem ua neej nyob. Yog tham cov plaub ntawd ces yuav hais tus ntawd tuaj ua tus txiav txim, yuav hais tus ntawd rov qab tuaj tshawb fawb lawv cov teeb meem. Ces lawv yeej muaj pov thawj tim khawv zoo zoo lawm, ces kom Kaj Siab txiv yawg yeej meem npaj nws cov pov thawj tim khawv coj tuaj tso coj tuaj tham rau sawv daws txiav txim, los yog lawv rooj plaub rooj ntug lawv yuav txiav txim nyob rau lub sij hawm ntawd. Mas qhov no yog ib qho thaum peb sawv daws tau paub tau pom peb tuaj mloog lawm, mas peb txoj kev ua neej nyob yog tog twg yuav yeej tog twg yuav swb los peb yeej paub na. Tab sis kev tham plaub tham ntug kev hais lus, tej zaum hnov tog tom no tham yuav hais muaj meej muaj tseeb, Koj thiab kuv peb mloog lawm yus hais tias ua npaum li ntawd ntag. Peb hnov kiag tog tod tham kiag tag nrho xwb, peb kuj tias ua, es npaum li ntawd diam los tos nej ho hais li ntawd niag ua ua poj laib niam ntiav ne no thiab na yom. Mas qhov no yog qhov peb tuaj xeeb xas, peb tuaj luj tham ua kev paub kev kawm xwb. Tab sis tas li kuv ntaus nqi na, tsis tuaj leej twg tog li, yus ua niam ua txiv yus tsis txawj ua. Tos kuv tias yus tsis txawj ua no mas tub nyab no ces tu tub tu nyab ces twb los npaj rau yav yus laus xwb na. Tsov tom nyab poj laib ntawd los yus tsis khe, tsov tom tub tsis tsim txiaj ntawd los yus tsis quav ntsej. Laus lawm ces tsuas tos seb nyab thiab tub yuav nrhiav dab tsi rau yus noj xwb, yus thiaj txawj ua pog ua yawg. Teb chaws hais los hais tub hais nyab lawm, lawv tsis hais yus na. Ho yog yus tseem muab tej tub tej nyab sib tshem sib txhem li no thiab ces teb chaws luag yuav hais yus. Ib ob tug hais xwb kuj tsis npaum li cas, tag teb tag chaw luag hais yus ces yus yeej muaj qhov tsis zoo lawm. Qhov no yog qhov tseem ceeb qhov kuv muab tham rau peb sawv daws ua kev paub kev kawm thiab. Nyob rau ntawm Kaj Siab txiv yawg nkawd tsis paub qhov tseeb tiag tiag, tab sis xuas coob coob txhua leej txhua tus hais lawm ces tsis npaum li Kaj Siab yog tus kheej, Kaj Siab yog tus hais tawm kiag yom. Mas yeej muaj cov mus xam phaj Kaj Siab, Kaj Siab yeej tau muab tham tawm hais tias Kaj Siab yog ib tug ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag, khwv khwv tas zog los ua lawv tus nyab yeej tsis tau so, hu plig tag nrho xwb ces mus liaj mus teb txog niaj hnub niam no. Mas qhov no yog ib qho peb sawv daws yeej paub na. Peb cov ua tub ntsoj tub ntsuag ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag los sawv daws yeej paub hais tias lub neej ua ntsuag ces khwv tshaj luag lwm tus los luag twb tsis hlub tsis nyiam, luag tseem ntxub yus. Xab phob kuv tus kheej mas kuv yog ib tug neeg muaj txoj hmoo zoo na. Kuv yog los ua neeg nyob rau tiam no, kuv loj tuaj xwb kuv txiv yeej tso kuv mus kawm ntaub kawm ntawv los laus li no, kuv kuj muaj txoj hmoo zoo. Peb tej niam tej txiv tej phooj tej ywg tej tub tej kiv txhua leej txhua tus sawv daws kuj nab thwm kuj fwm kuj txhawb nqa kuv thiab. Kuv los nyob lub neej kaj siab los kuv yeej tau paub tau pom hais tias tus zoo yeej zoo, tus phem yeej phem. Cov ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag tub ntsoj tub ntsuag, cov phem yeej muaj, tab sis cov khwv ciaj khwv tuag tsis tau so lub neej tsis zoo li luag los yeej muaj thiab na. Qhov no thiaj yog qhov kuv hais tias peb ua neej ces ua raws txoj hmoo. Qhov kuv xav hais tias teeb meem yuav sawv thiab tsis tas li ntawd los ntshe lawv cov teeb meem no yuav tshwm sim. Mas vim kuv twb tau hnov Kaj Siab tau muab tham hais tias Kaj Siab lawv no mas lawv khiav yog cov Hmoob nyob rau sab puag tom Nyab Laj teb, lawv khiav los rau sab Phwv Lwj los nyob rau sab ntawd, ces tom qab ntawd ces Kaj Siab twb tau khiav los nyob rau sab Xeev Khuam, nyob rau nram uas Paj Tshob Vwj lawv tsev no na yog. Mas kuv xav hais tias tej zaum Kaj Siab piav muaj paus muaj ntsis li ntawd ces Kaj Siab kuj los ua lawv ib tug ntxhais zoo, kuj los nrog lawv nyob ua hauj lwm tej. Ces Kaj Siab tus txiv no nws ua yawg nrauj lawm ces nws nyiam nyiam Kaj Siab nws thiaj tuaj hais thiaj coj Kaj Siab mus yuav. Mas thaum lawv quas Kaj Siab mus mas lawv quas muaj paus muaj ntsis tib si no. Ces kuv thiaj xav tias yog thaum zoo li no lawm mas tej zaum lawv tsev Hmoob Vwj lawv yuav tsis txaus siab tiag, lawv yuav hais tiag. Vim rau qhov hais tias txawm yog koj yog kuv los poj nrauj poj tso poj thim li cas los xij, tab sis lawv neeg ces lawv yeej hlub hlub, nyob muaj vaj muaj tsev nyob muaj chaw. Thaum koj tuaj yuav lawm, koj yeej coj kwv coj tij tuaj hais tuaj lav, coj mus ua koj tus nyab lawm koj yeej hlub. Tab sis piv tau tias koj niam koj txiv lawv tsis nyiam, lawv pheej cem cem thiab pheej iab liam ntau tsav ntau yam ua teeb meem ntxhov qas niab li no. Ces thaum muaj cov teeb meem zoo li no lawm no ces tej neej tej tsav luag yuav tsum hais na. Ces thaum zoo li no ces Kaj Siab niam yug thiab Kaj Siab txiv tshiab nkawd thiaj li tos lawv cov Hmoob Vwj tuaj tham tuaj hais ces nkawd mam tuaj hais xwb no. Mas nyob rau sab Mees Xob mas tej zaum sawv daws yuav tsis paub hais tias deb npaum li cas tab sis kuv kuj mus txog lawm thiab. Sab Mees Xob kuj yog ciam teb ciam liaj ciam av nyob rau sab Xam Niam lawm, mas nws kuj deb kawg nkaus thiab na, tab sis tam sim no thaj xab maim lawm thiab. Tuaj rau sab Mees Xob tuaj rau sab Xeev Khuam ces yog caij tsheb cav ces tuaj ib tag kis sawv ntxov tav su dua xwb ces kuj txog lawm thiab. Ces yog tuaj mus rau Vias Cas no ces tuaj ib hnub los yog ib hmos xwb ces twb txog lawm thiab. Ces qhov no yog ib qho hais tias deb los kuj tsis deb npaum cas, hais tias tsis deb los yeej deb tsawm tsawv lawm thiab na. Ces lawv thiaj li tos cov neej tsa Hmoob Vwj, lawv kuj tos tus vauv los ces lawv mam li tham. Mas qhov no yog ib qho xyov tog twg yuav yeej tog twg yuav swb, zoov yuav ntsuab tog twg, dej yuav ntws tog twg, peb sawv daws tsis paub tsis pom. Tab sis coob coob tus peb tuaj mloog lawm, yog mloog ua kev paub kev kawm thiab ua kev xyuam xim ua kev ceev faj hais tias yuav niam pog txiv yawg yuav tsum nyob kom ruaj kom khov, muaj li cas hais li ntawd, tsis txhob hais ua dog ua dig tsam tom qab tuaj tej neeg tej tsav luag tsis txaus siab, luag me tub me nyuam luag yug rhev tawm hauv luag lub plab los mob mob plab tas zog, yus hais mob yus cem ces khib khib mob mob luag lub siab na. Mas thaum peb tham rau lawv lawm no mas zoo li lawv tus peb tsis hlub tsis nyiam ces peb yeej cem, ywg peb siab peb ntsws los mob mob lawv siab lawv ntsws, tab sis twb tseem tsis tau txaus peb. Ho muab piv hais tias tus peb yug no thiab na yom, es tej zaum twb tawv tawv peb twb hais tsis tau, tab sis yog lwm tus cem lwm tus hais, cem mob mob li ntawd los peb yeej tsis txaus siab thiab, peb yeej yuav hais. Txawm peb hais tsis tau los peb muaj kwv muaj tij, cov sab nraud los yuav hais thiab, vim rau qhov tias ua tsis saib peb los tshuav kwv tshuav tij kuj sis saib kwv saib tij thiab. Tag ib pab ib pawg tab kus xeem Hmoob ntawd txawm yuav tsis muaj ib tug hais tau li no ces lawv yuav hais yus thiab no na yom. Ces yog ib qho yus cia li yuav txhua plaub no los mas, yus tau ko yus tsis tuav yus cia li mus tuav hniav lawm thiab no na yom. Ces kuv thiaj coj tuaj tham rau peb sawv daws ua kev paub kev kawm xwb. Nyob rau lawv zaj ntawm no mas thaum txiav txim tawm tag lawm peb sawv daws thiaj paub tias tog twg yog tog yeej tog swb. Tab sis yog mloog li peb tham saum huab saum cua no xwb ces lawv tog raug tho lab mas los yog hais tias raug tsim txom, los yog lawv tog uas lawv raug lawv muab cem, zoo li tog ntawd yog tog muaj yeej me ntsis. Tab sis qhov tseeb lawm peb sawv daws kuj tsis paub thiab. Txiav txim siab coj tuaj tham rau peb tej niam tej txiv, tej tub tej kiv tsoom saib cov mloog ces qhov tseem ceeb ces yus yog niam yog txiv lawm ces nyob kom ncaj chaw, txhob cem tub cem nyab xwb thiaj yog ib qho zoo. Ib zaug ntxiv kuv tham rau peb cov tub Hmoob sawv daws ua kev kawm na, nqe no nqe tseem ceeb kawg kiag ntawm kuv zaj video no thiab. Kuv tham rau peb sawv daws tias peb ua tub los peb txawj txawj ua peb niam peb txiv tus tub thiab na. Piv tau tias peb mus yuav tau ib tug nyab los yog hais tias zoo kuj haj yam zoo, yog tsis zoo pheej sib nrauj sib tso li no, yuav tso txawm tso mus li, yus rov qab los nrog yus niam yus txiv lawv nyob, rov qab los ua lawv kwv lawv tij los ua lawv tub, rov qab los sib hlub. Neeg tsis zoo lawm mas pib dua tshiab, txhob mus yuav tus qub. Yus niam yus txiv lawv hlub hlub yus, lawv thiaj li cem cem yus, tej tij laug lawv hlub hlub yus lawv thiaj li cem cem yus, ua yuam kab yuam kev tshuav li no, tom qab tuaj yuav tau plaub tau ntug thiab. Qhov no yog qhov kuv tham rau peb cov tub sawv daws tias yus ib tug tub nyob yuav tsum paub siab paub qis, yuav tau paub hlub yus tej tij laug, hlub yus niam yus txiv thiab. Qhov teeb meem zoo li no los caj ntawm yus, vim rau qhov tias yus tsis txawj ua lawv kwv lawv tij thiab lawv hlub hlub yus lawv thiaj li tuaj cem cem yus, tuaj hais yus txog thaum kawg thiaj yuam kab yuam kev mus rau txoj kev tau plaub. Mas qhov no yog qhov kuv tham rau peb cov tub Hmoob sawv daws ua kev kawm. Yog sib hlub ces hlub tiag tiag, yog tsis sib hlub lawm ces nrauj thiab tso ces tso mus li. Es kom nws rov qab mus los nws mus kaj mus huv mus dawb mus zoo thiab no na yom, ces nws ho mus tau lub neej tshiab thiab, es nws tsis txhob nco nco yus lawm thiab nws thiaj li mus tau zoo. Qhov ntawd thiaj ib txoj kev uas zoo no na. Ho nyob rau ntawm Kaj Siab no mas, kuv yeej tsis tib tau Kaj Siab li lawm thiab. Kaj Siab yeej zoo kawg nkaus lawm thiab. Tus niv xais thaj thas peb pom xwb peb yeej paub tias nquag thiab, yog ntxhais ntsuag ces yeej zoo kawg lawm. Thiab tsis tas li ntawd los nyob rau ntawm kwv tub los yog Kaj Siab tsis yuav tej zaum xyov puas muaj neeg yuav na. Kuv tham dawb paug li ntawd, rau qhov kwv tub lub neej ces nyob rau ntawm kwv tub mas tej zaum yuav tsis muaj npa has dab tsi, tab sis mas kuv tsis tham na, cuv ob kuv tsis tham, tab sis nej mus xauj mus xyuas lawv twb tau thaij thaij Kaj Siab thiab Kaj Siab nkawd cov me nyuam rau hauv na yom, ces tus yuav zoo li cas los yeej muaj na. Ces tus yuav kam los yuav yus ces yuav tsum yog tus tsis zoo npaum li Kaj Siab lawm xwb thiaj kam yuav no los mas. Ho yog tus zoo ib yam Kaj Siab thiab zoo dua Kaj Siab ces luag tsis kam los yuav yus lawm thiab. Ces qhov no yog qhov tias ua tsis ua muaj tsis muaj los teeb meem twb los txog txij no lawm, yuav hlub ces kav tsij hlub mus, yog tsis hlub ces tej zaum xyov puas muaj twg hlub yus lawm thiab. Es qhov no yog qhov kuv tham faj seeb rau kwv tub li ntawd. Es peb txoj kev ua neej nyob ces yam tsis zoo koj kuv yeej tsis paj thab nam thiab tsis xav kom tau, yeej xav kom tau qhov zoo xwb, tab sis cas pis lawm ces yuav tau phaj nyaj nyas ua, phaj nyaj nyas fwb fu, phaj nyaj nyas mus kom tau li lub hom phiaj txoj hau kab hau kev tom ntej tuaj, thiaj tsis tau txais tau ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv thiab lub neej thiaj rov qab zoo thiaj tsis txom nyem. Peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom tub tsoom ntxhais Hmoob, thaum kawg no kuv kuj muaj ib lo lus zoo siab thiab ua nej sawv daws tsaug ntau, uas nej tau qee nej lub sij hawm caij nyoog tuaj koom rau kuv txoj kev tuaj tso tuaj tham txog Kaj Siab niam yug thiab txiv tshiab nkawd tsis txaus siab rau Kaj Siab txiv yawg thiab nkawd tus tij laug, rau peb sawv daws tau paub tau pom thiab koom ua ke ua kev lom zem tau pem los yog sib hloov tswv yim rau saum huab saum cua. Kuv kuj txhab txhais ntau tsav ntau yam kuv kev xav nyob rau hauv. Muaj tej yam yuav yog thiab yuav raug, tsoom saib cov mloog lawm yuav tau ib qho kev paub kev kawm thiab kev ceev faj xyuam xim. Muaj tej yam tsis txawj tham, tham tsis yog tsis raug, tej niam tej txiv tej tub tej ki sawv daws ho zam lub txim pub thiab. Es muab xaus li no lawm xwb, lwm zaus muaj zaj tshiab peb sawv daws mam rov qab sib ntsib sib pom sib caum ua ke rau saum huab saum cua dua. Sawv daws nyob zoo.